Okay, now I compare recent MCB and MCCB for you. MCB mean miniature circuit breaker. MCCB mean multi-case circuit breakers. Safety is the first concern when choosing electrical appliances or devices. When the power fluctuates or exceeds current flow, it causes damage results in overload or short circuit. Hence, it's essential to incorporate a device as a safety element to provide overload protection to the electrical device or circuit. ខ្ញុំចង់ជម្រាបបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថាខ្ញុំត្រូវការប្រៀបធៀបរវាង MCB និង MCB និង MCCB តអ្នកនរគ្នា MCB មានន័យថាពេញគឺ miniature circuit breakers MCCB ពេញរបស់វាគឺ multi case circuit breakers ចឹងហើយមុនយើងធ្វើការជ្រើសរើសឧបករណ៍ឬអ្វីមួយយើងត្រូវតែដឹងហើយនឹងជ្រើសរើសវាឲ្យបានត្រឹមត្រូវមុនយើងធ្វើការប្រើប្រាស់បើយើងធ្វើការជ្រើសរើសវាមិនបានត្រឹមត្រូវទេវានឹងធ្វើឲ្យបញ្ហាឬខូចឧបករណ៍របស់អ្នកនរគ្នាឬក៏ឲ្យប៉ះពាល់ដល់ឧបករណ៍ផ្សេងៗចឹងហើយមុនយើងត្រូវតែធ្វើការជ្រើសរើសឧបករណ៍មួយឲ្យបានត្រឹមត្រូវមុននឹងយើងធ្វើការប្រើប្រាស់មានថាតើ MCB យើងត្រូវប្រើកន្លែងណា MCCB ហ្នឹងប្រើទៅកន្លែងណាយើងមិនអាចទៅប្រើប្រៀបថាបានទេអញ្ចឹងណា Okay, now I have the list below to show all of you like comparison between MCB and MCCB. Once for the MCCB, this column refers to the MCB. This one refers to the MCCB. A summary for the 6 points for all of you. ខ្ញុំនឹងមានប្រាំងនេះដើម្បីបង្ហាញបងប្អូនអរគ្នាទាក់ទងនឹង MCB និង MCCB ទាក់ទងជាខាងនេះមានន័យថាយើងមានខ្ញុំសង្ខេបមាន6ចំណុចដើម្បីចែកជូនបងប្អូនអរគ្នាហើយខាងនេះជាចំណុច MCB ហើយខាងនេះជាអត្ថន័យរបស់ MCCB. 1. Rating current. MCB are designed to handle lower current rating, typically from 1 amp to 125 amps. MCCB are designed to handle higher current rating, typically up to 2,500 amps or more. ចំណុចនេះចង់បញ្ជាក់បងប្អូនថាទាក់ទងចរន្តរបស់យើង MCB វាមានធំបំផុតថា125 ampere ទេតែទៅយើងស្វែងរកក្នុង market ក្នុងទីផ្សារអាចមានត្រឹម63អញ្ចឹងតែអាចមានទៅដល់125 ampere ប៉ុន្តែយើងពិបាកនឹងស្វែងរកមាន manufacturer ខ្លះគាត់អាចផលិតដល់125ប៉ុន្តែ manufacturer ខ្លះទៀតគាត់ផលិតដល់ទេគាត់អាចផលិតត្រឹមតែ63 ampere ទេអញ្ចឹងទាក់ទង MCB វាអាចប្រើចរន្តបានខ្ពស់បានដល់ 2,500 ampere ឬអាចខ្ពស់ជាងនឹងទៀតអញ្ចឹង For the rating current MCB can reach up to 125 amp and mostly you can find in market only the 63 amp only because some factory did not produce very high currents. It's available but very hard to find. So if you use current more than the 63 amps, you should use the MCB. Number two, voltage rating. MCB circuits are used in low voltage power system. MCCB are the best suitable for higher voltage than miniature circuit breakers. ទាក់ទងនឹងតង់ខ្យងទាក់ទងនឹង voltage មានន័យថាយើងអាចប្រើបានតង់ខ្យងកម្រិតទាបទេសម្រាប់ MCB យើងអាចប្រើបាន
តើពោះជាងតើពោះជាង MCB Number 3 size and weight MCBs are smaller and lighter than MCCB making them easily to install and handle MCCB are larger and heavier but it can handle higher current rating តងចំណុចទី3នេះ MCB វារៀងទូចហើយនឹងយើងងាយតឡាងាយកាន់អញ្ចឹងដែរប៉ុន្តែ MCCB វាធំហើយងន់ហើយយើងពិបាកកាន់ហើយពិបាកកាន់ឡើងនេះសារធំវារៀងឆ្អៀតអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែវាអាចធ្វើធ្វើចរន្តឆ្លងកាត់វាបានធំអញ្ចឹងណាចំណុចទី4 Number 4 trip mechanism MCBs use a simple thermal magnetic strips mechanism MCCB can use a variety of trips mechanism including thermal magnetic electronic and microprocessors based so number 4 meaning it MCB really hard to produce because it have like electronics also microprocessors like that ចំណុចទី4ទៅ MCB វាមានតែបន្ទះ overload ឬបន្ទះដែន magnetic ឬក៏ mechanism trip វាធម្មតាទេតែទៅ MCB វាមាន mechanism វាប្លែកពី MCB សារវាមានបន្ទះវាមានបន្ទះ overload magnetic ឬក៏ electronic microchip electronic ឬក៏ microprocessor អីហ្នឹងយើងមានក្នុង MCB អញ្ចឹងវាដំណើរការល្អជាង MCB ណាវាមានក្នុង MCCB ចឹងវាបានដំណើរការល្អជាង MCB Number 5 MCB are suitable for residential, commercial, but light industrial applicable. MCCB are designed for heavy duty industrial and commercial application. ជាងទៅតងនឹងចំណុចទី5នេះគឺ MCB វាប្រើទូទៅយើងបានតាមផ្ទះឬក៏សកម្មរៀងខ្នាតតូចអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែ MCCB យើងប្រើលក្ខណៈសកម្មខ្នាតធំក្នុងចក្រណាត់ខ្នាតធំឬក៏គាពាណិជ្ជកម្មធំប្រើភ្លើងច្រើនអញ្ចឹងណា Number 6 price MCB are typically less expensive than MCCB due to their smaller size and simpler designs. MCCB are typically more expensive than MCB due to their larger size and special designs. ទៅចំណុចទី6នេះ MCB វាតម្លៃវារៀងធូរថោកជាង MCB ដោយសារវារៀងទូចហើយនឹងការផលិតរបស់វា design របស់វាហ្នឹងរៀងធម្មតាប្រសពស្មាយប៉ុន្តែទៅនឹង MCCB វាមានតម្លៃថ្លៃដោយសារការ design វាមានភាពពុកស្មាយហើយវាមានទំហំធំអញ្ចឹងណាបងOkay now we go to next slide